Dongkamu rong sopialong debabrata saikia me phime ke kaipon. Nizang Karibianglong dongkamu rong sopialong prenipai isiar ni gangsam por pai pomalom. West Karibianglong Bharatiya Janata Yuva Morcha tum thur pakpen. Debabrata saikia me phime ke kaipon. Debabrata saikia go back Congress I go back puhang taram punsi reset prongse chesong patupon. Bangsolong West Karibianglong Bharatiya Janata Yuva Morcha President Pritom Rong pi pensipatir pi ponsi all West Karibianglong Yuva Morcha tum lang pet pen bangso sai dengpon padu jasimet pet kedam tang arni Karibianglong termas council CEM Dr. Tuliram Ronghang Karibianglong atangka 100 crore ke chopang nimdet pu debabrata saikia karbok pona joinisi jesong ponangkok lu pusalang netum pen than pachini pon kedam tang Kongres sarkar tum ningkan kripotchari det pen kaching thur ko an make non BJP sarkar tum pen kaching thur asai ke deng ponalong ke chujeng isi ta chipodun de non BJP sarkar pen kaching thur abar sai ke deng pon penang andu lasi Karibianglong termas kaunsilah CEM Dr. Tuliram Ronghang 100 crore tangka ke chupang nimdet puke ahok kali lasi CEM thang adaya we pin pen adai ke padoke West Karibianglong Bharatiya Janata Yuva Morcha tumpen chikroi dundi la pen ke dibabrata saikia phan sodak pen pinrem pon lo pusi patirpia tumpen ningji pon dongkam mukam pen janta binang ke lo birta Malong News. Bharatiya Janata Yuva Morcha West Karibianglong strongly condemn Debabrata Saikia for his false allegations against our Honorable CM Dr. Tuliram Ronghang. Sir, lasi itung pini bangdak Bharatiya Janata Yuva Morcha pen patir pi ponsi itung dak pini Kongres alida pusipu la mata MLA Debabrata Saikia alangli Ilutum kacing honai ningaci thenai Karibianglong termas konsil CM pan nongno ke jo false allegation kipi lasi alangli bangki pu bangla hello dak Karibianglong atangka kuti pharo isi mate overlapping akam si claim bom ke claim busila so false allegations kipi lasi lake kaddu ko beta lake Karibianglong rata lake thekprong chini pame je lake labangke lake kola koi ke wanil mange chok che peme lake kwan mange to tangal so akaman mange lake claim tang se lo lake aro lake Guwahati High Court me lake clean sheet appeal lo lasi tum mange condemn lo tipini mange tum Debabrata Saikia phan condemn lo la alangli la son alam tipu la alangli la son alam kan ge ben mange tum mange ningduk lo litum Karibianglong termas konsil CM tum mange ahok lo laka alangli ke development account ke claim mange hepik laka lo Karibianglong lake non ke apil thesi chela phak lo lake itum theklong lake kedam tang Kongres hut ningkan krep hokachari pen non BJP mate nang Dr. Tuliram Ronghang nang acari sarkar ke lake nang than jokro lake Karibianglong arat chini de lake lasi itum mange halo itum ke naing ke lake itum ke naing ke development itum ke naing ke monsam itum theklong lake non ke Karibianglong arat itum theklong lake non ke extremist patame avedel lo tum Tuliram Ronghang sarbang si extremist group mana cingki si tumang ke non overground wang lo lasi lasona monsam ke claim thekabang phu mate tum development ke claim thekabang phu mansi tum nongno ke wan ke lage tum ke pinrem lo lasi la so bang ke lage chok che lo lasi la bang ke tum ki pui bang lan lo pini raso ajai me ke pui bang lan lo lake la Debabrata Saikia bang ke tum itu CM sarphan bang ke lage hok lage suri hang nang po pen Karibianglong rat phada lage ni chok che lo pu bang ke suri hang nang po bisi tum ke pini laso ajai me pe tum ke pu lo lasi lalo tum ke hok lo tum ke laso la nong no si claim bom lang kolon te tum ke kache song bang ke tonte lasi tum laso pini ajai me pe ke halo tum ke naing ke tum ke Tuliram Ronghang jindabad lasi lalo Saikia murdabad Karibianglong ke laso si ching thonang lang laso si tum paprang nang lang tum nang CM sarapan bang ke tum ke laso si tum ke or bidu nang aro lake claim ke dam kemisan ke katuk be theklong lo lasi laso teng si tum ke non Karibianglong arat kar ilo lasi la phan bang ke tum ke condemn tu peme lo lasi laso non ajai me ke pula lake Debabrata Saikia murdabad